Zing chiang ngaihtuah ding kichi a. Hileh tuzan a, a bang khat nawn a. Arjun, chi ahi nga thal a om pa kha. Arjun ahi, hun paisa leh buaina bawl gige kha Arjun ahi a. Himahleh, tuzan a police na mat kei uleh leh, ngaihtuahna om lai dia. Hiai kha, veng sung mipi'n kideih lou a, philanthropic te'n leh, mi vua a, mun tuamtuam a mi samkhawm a, veng khat hi buai te hi kideih ngeilou ahi. A min ka na thei ngei kei ua, a min Villain Arjun. Tuma pang leh Arjun kichi gige buaina teng a tel ahi Arjun kha maw. Drugs addict. Zan January ni 6 nitak a pasal hon khat in a mi khat a vuakna uh video social media naktak a hong viral ziak in a, hiai toh kisai a lungkimlou pawlkhatte tuzan January ni 7 nitak in a Ngathal field ah kimukhawm ua. Hiai buaina om ding venna in a police te'n nasatak a pan la in a tear gas te kap in, huan a smoke bomb te hong kap in a mipite hawldal ua. Tu tan in a ahihleh buaina in ven lam manoh chih ding ahi. I khosung hi in a, i khopi sung hitaleh street light i chihte lah omlou mial bekbuk ahihman in a, i video quality kha i deih hong banglou di ahihman in a, entute'n na hon theihsiam uh ka hon ngen a. A chiang thei tawp dia hon kila hi chih kha kuapeuhmah in a hon na theihpih ding leng ka hon ngen ahi. Stop the gun. You call the YMA president, you call the YPA president, then ask the problem. Don't do like that. If you do like that, stop fighting! Stop fighting! If you do like that, it will not be good. It will not be good. Stop firing, please. Stop firing. Hello, hello, hello. Hello, hello, Ungwan. Again, you chu mo. A problem a dot di chu. He works here, Ngathal, Kanan, he works the YMA, PTC, only PTC and YMA. What is the problem? He works. Then you will do your action. You will accept you. Where is the QRT team? Where is the QRT team? Johnson? Why did you let so much crowd collect here? So you should chase them away. That is the only way. How are you going to handle the problem when 100, 200 people are here, gathered here? They will talk only when they are not present in a group. Stop firing! Stop firing! Please let them stop the firing. Law and order problem, more problem will be created, no, sir. Inquiry is the How can you inquire when 200 people are surrounding the police? What if they beat us? First, we have to chase, we have to clear. We can only talk after the area is cleared. Now there is not much crowd. Now the CSOs can go and talk. That is true. We will not do anything. We will stop fire. 200, 300 crowd is not acceptable. They may injure us also. It is very dangerous that so many people will be provoked. No, this is very highly dominated area, sir. So how do the things happen and why are these people provoked and made anger or angry to gather in such a manner? That thing should be investigated. No more firing! Fire nawn kei ua. Na fire leh buai nawn kei. Mi tai bak ta. Ei, buai. Buaina suven dang pai hilou ma, nou thak um bang dang suah nei ta ua. Hilou in chin na pai sin le. Sep di ma. Ai sep mo. Hoih takin hong pang un chian bai kha kei vai. Vai he a kichouna di om mawk lou vai vai. Buaina veng diang pai le mi chou. Chou lou di vai le buaina veng diang kuan bang sem yong kian hiam chuan. Dai, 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 dai. A pai sin a. Hey, police te ka hi uh e, bangmah lau na di om lou, hon pawt kei uh. Police te ka hi uh e, lau di om lou, hon pawt kei uh. Police te thou a uh. Kai su tou lou thou a uh. Song ka si man hon pawt kei le na tung khawng tuan hong te ka hi uh e. Tulai in a khangthak kisual chih ding, zak ding om zeuhzeuh a, huan a numeite bang nasataka kisualna uh video te bang muh theih ding a tam mahmah mai a. Tuin a pasal kisual muh ding hong om nawn zel a, i gam sunga khangthak khangnoute etkaina toh kisai mohpuakna nu leh pa'n nasatak nei hi chih kha kilang chiang mahmah mai a. Huaiziakin a, hiai toh kisai a kawk mai in a panla thak a, i gam sung hoihna ding, i gam sung damna ding a michiin mohpuakna nei hi chih kha a thak a thei dingin a kuapeuhmah kiangah i kingen a. Hiai bangte i gam ah om nawn kei henla, tu kum thak ahih toh kiton in a i gam sunga muanna leh bitna hong om semsem leh chih kha a deihhuai pen ahi a, huai ding a innsung kuapeuhmah in a nu leh pa, u leh naute'n a enkai chiat dingin a i kingen a. I tate, i khangnoute den chiang a sau tak ana tun di uh lauhuai mahmah hi. Nate ina tho hang pani. Si kai. Nang koi. Ko tu ko mo. Oh. Nai nu koi la, nai nu koi. Na min bang. Dena. Kei kong buaipui kho. Kei ka hilou. Hello. Ai, kuan tiu khan.